ulos holong dapyo siak kami. Alai anggo ulos panogu ni bere nami tu tonga ni bagas muna jolo upasahat tami majon ate amang beru. Gabi tulang, gabi tulang. Jadi partikianon hupasa ma tu tonga ni pungata opu bijori. Pinujima debata amani Tuhan ta Yesus Kristus na paluasok kita marlas neroha. Lumubi madihamuna keluarga besar amang baru nami purba. Mulai sen nasugot di namar sibuha-buhay sahat rodi na mangujungi ulot dari bagasan tikyon las roha. Boy martupa di bagasan las neroha. Songonima dihamuna pahop punami pengantin baru. Udah sepatutnya kita mengucapkan terima kasih kepada Tuhan. Mulai dari tadi pagi hingga saat ini, Dia selalu memberkati untuk menyelesaikan segala acara kita. Alani diho pahopuku memuka keluarga na baru maho. Ingat di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah pernikahan tidak ada coba-coba. Tetapi ketika kamu sudah menerima pemberkatan dari Tuhan, ikonengotong mudo dongamu maun sehidup semati boru namion. Sutung gabi adongan non coba-coba. Selane halas somma. Gabe keluarga sitiruam maho. Oh, lo tulang. Game keluarga nama bualas neroha maho di tonga-tonga ni keluarga besar purba. Asatarida perbue ni meme na pinasaha ni buruk kutuho. Pos doroha nami masih jarak-jarak kamu. Lausongonido dihamuna mangboru nami saluhut na purba do siregar. Di setiap rumah tangga pasti ada permasalahan. Mula dong permasalahan di pahop punamion. Purba daud siregar sotung di wak kamu guting merobek akhirnya tambah besar. Alai buak kamu ma jarumi hamu ma permasalahan nai asa di pos muse mulak perdalanan ni rumah tanggana. Danggajang bedohonon nami tuhamuna pahoppunan. Pakat hotang sior-sior niat duri. Tu dia beho mangalak ka pahoppuku tu simaho dapat uli. Matutu. Nunga tung takas nak kaneng dipasahat saluhu nak kanamar holong ngero hatuho. Eme sitab batua perlinggoman ni dekke na mokmok. Debatado na martua sadok madi parorot per rumah tanggaw. Saat ni solu sahak matubot teyan nunga sahat sadarion di jaloho pardongas saripiyommu sahak marumah tanggam sogot tu panggabean sahat tu parhorasan. Kata terakhir. Ingat ada punguan Borsak Sirumonggur di Kota Batam. Secara khusus ada punguan Opu Bijori sekota Batam. Kedatangan kami saat ini sebagian dari punguan Opu Bijori. Biarpun hitam opung ini tetapi penasehat di Opu Bijori. Opung minta masuk kalian ya. Lasongonima diho boru. Margugo maho manugunugu mangajarajari pahoppo namion. Asa lam tudenggan na parroma tanggaon na. Las maroham da boruda. Porsia doau boido togu-togomon. Dison rodo hami siat tonga-tonga ni punguata. Ala anggota doho di tonga-tonga ni punguan nyo pubijori. Dilas ni roha ni punguatai. Naong tasepakati don. Molotumpe songodian non. Na pinasaha ni punguan matak pasu-pasu maon tuho da boru martangya ko lopi matangamu asagawe keluarga sitiruon pahoppo nami. Songonima siak kami punguan ni Opu Bijori penasehat Opu Bijori Tuhan ma madongani. Jadi muliate mah ala pas beremuka dengan ko dohono mudo akapoda dohot nasihat di perdalanan ni keluarga ni Beretta di son alani hupasahat to ang anaha ahoma napasahaton au piano naman ipuli. Lihat tema di kita sudi.
Ala Iya, ring matutu tulang. acara hon. Jala ape tulang mu luel. Sanga senang do. Ala nam legelek ko bere. Ngau jaga ho. Ape tulang mu lang sangka-sangka. Bui hosong non ala tiguro tinggal olay. Mulai tema tapasa tutuan. Semoga keluarga yang bahagia dan cepat dililiti adorm. Tagugo mamartang yang tutuan ini saya mau bere. Jadi moliate mah parjoloma tado moliate tutuhata pardenggan basai na mga lehon ari nauli ari nadenggan diulota dibaga sa partikyanon ima na majalo pasu-pasu pardonga sa repeon ima berenami dohot burunami siat tuhata marhite-hite na posonay dihamu berenami dohot burunami nung nga takas di boto hamu jala di bege hamu hatani tuhata onma sebagai landasan di tonga-tonga ni keluarga muna. Omma baik kamu pundasi di nama dalaton keluarga muna bire dohot toborudah. Asima rohani Tuhan. Dile omma dihamu tujolo anon. Hakka hai pason dohot akka gajang ni umur. Terlebima di pasu-pasu Tuhan akan naniulan ni tangan dohot aka pikiran muna. Di sojong-jong dohami tulangmu dohot akan na tulangmu sa luhutna. Ima di napasahaton ulos na gajang ulos na hapal ulos si torok rabo. Pita-pita nami doot tuamat tadebata. Asa ang giat mangulosi dagingmu dohami. Yanggo na mangulosi todi muna tuhat taido. Alani diho bere dohot toboru. Iko denggad dohamu di tonga-tonga ni keluarga muna. Asa keluarga si turuok kamu. Keluarga si contoon. Di tonga-tonga ni keluarga ta. Di tonga-tonga ni keluarga ni marga siregar. Manak bohape perdalanan ni keluarga muna. Molo tuhat taido di baik kamu pundasi doh landasan di tonga-tonga ni batra rumah tangga muna denggadoi saluhutna. Alani pangiduan nami sebagai keluarga telada mau keluarga contoh di tonga-tonga ni keluarga ta masyarakat terlebima keluarga na takut akan Tuhan. Amin. Ima tutu tulang. Alani naik pasahaton nami matutu ulos nagajang ulos sitoro rabu. Dido hatani na tua-tua. Digijang main na arirang ditoru main na panggonggoman. Bada muna manaso sirang bere nami do baru nami. Todi mau naima totong masih gonggoman. Matutu. Asa pinati huzur main na ditopi ni tapian. Tusima hamu mangalaka bere nami do baru nami. Tusima hamu dapat persaulian Bolo-bolo. samotan. Sahat-sahat di Solo, sahat matu batean, toho di tiga ras. Naik pasahaton nami mau ulos na hafal ulos tegak jang rabon. Saat mahamutu panggabean, sahat matu parhorasa. Totok kamu diramoti Tuhan. Alani amak pada nami. Gabi akan gabi. Setabi majo rajani hula-hula. Ada orang sori pitahamu. Ima godang muna. Las rohanami pargelengmu. Mangida di haroroni hula-hula nami sa luhut nang songoni. Diaka paniroyom muna di bagasan sadarion. Di sialani tulang. Songod dalan nami marsoba. Palas rohani da tulangi. Olupe dang bui. Sika ni tangan namar bunga-bunga. Olupe tangan majalang tulang ulilasma rohani aka da tulangi. O da tulang nami hula-hula nami sa luhut. Asa dapat masuk na tua-tua. Nang sakot tin nabulong molot susakop pe jadi balia. Nang sudah tin nauhum molot pe siswa dia nalau si patu paun. Ulilas ma rohani tulang nami
raw na tulang namin. Hula-hula namin sa luhut. Sinupo di kami dula.